Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oke teman-teman, siang ini terjadi angin kencang di area Malang, tepatnya rumah saya ya teman-teman. Ini atap fiber saya itu sampai terlepas. Nah itu udah kelihatan, satu sisi udah terlepas semua karena anginnya benar-benar sangat kencang sekali. Mungkin angin kencang ini terjadi di beberapa wilayah Jawa Timur ya teman-teman. Soalnya tadi ada temen yang dari Gresik itu juga update story masalah angin yang sangat kencang di rumahnya. Sekian info hari ini, salam hobi Sansiviera.